Hornbill Weekend Horn en khempet vek un chibai. Tuni ei houlimpui ding uh ahile, i gam sung Manipur a dinga IFS masa pen ahi a. Tuin a retired ta, ama min ahile Lalthamuong Keivom ahi a. Tuni ei houlimpuina ding topic ahile, laigeltu ahile Bible translate dan chungchang i houlimpui ding ahi. Pu Muong, hiai sawn hon tel thei ziakin a tuak kipak thu kon gen ahi. Oh, kei khom ka lawm e. Na kum le upa sim ta, studio hon pai gige le haksa sim ding ahi, himahle na hun buai tak kala hiai dan commitment non piak ziakin a tuak kipak thu a vel kon gen ut ahi. Oh. Kei ka lawm lem. Na sie khit chiangin a min bangchi bang hon thei le na ut a, IFS maw, author maw, ei kei le Zoram Khawvel Pa chia thei na ut hia? Pathien naupa in mi hriet sien a ka nuom. Zoram Khawvel Pa chi la, huai la banga ut khol lo nei a le. Zoram Khawvel ka hriet a na maw. Keima koin. Zoram Khawvel Pa ni e, Zoram Khawvel Pa ka ngai. Zoram Khawvel na chih chiang a koi lak lak en vision banga na vision banga na mu dan? Zo hnathlakhai popo. Japan a inthoka America chen. Hmun hrang hranga chenghai popo. Hope. Zoram Khawvel horizon, kawl ang a na. Ramri a nei naw a. Pau, kawl bul ruok chu nei a. Kawl ruok nei tung pha le, a na ne kan hla lem na a lo ba. Khang khan. Zohai, Zo hnathlakhai popo. An umna ram seng, an mimal, an ngaituona, vanram chenin. Zoram Khawvel in a hope a nih. Okay, interesting. Zoram Khawvel series a sagina, a giatna tan na gel a maw, as author. Mizoram ten a Bible tukin manpha sa ua, dei mama mai ua, himahle Manipur a vangsiat huai takin na pianna khuoa mi tampin a Mizo ham na thei lo, literature le language barrier ziakin a sim thei kei ua, poi na sa hia, hiai overcome theina dinga linguistic Zo hnathlak zong zong maw. Pau khat i discover ngai di hia Nagamese te dan a. Zo hnathlakhai ei vang nei khop el a. Nagahai chun common language tiang chi, link language i ti hi. Tlangin ei hriet tlang thei ṭawng hi an nei naw a. Eini ruok chu Mizo ṭawng ei ti, ama Duhlian ṭawng an ti. Lusei lalhaiin anni ṭawng anga an hung lak leiin an umna popo Duhlian ṭawng an inchuktir a. Chu chu Lusei ṭawng ti a hung ni a. Chu Lusei ṭawng chu Mizo ṭawng ti a hung ni ta pei a. Chu Mizo ṭawng chu Zo ṭawngin a hung develop pei a. Kha kha Zo hnathlak hnam 46 vel linguistic group hi laia a common tak a na. Ṭawng hrang hrang nei bek a, an hril hlak naw hnunga Mizo ṭawng nei bek a, iengti khawm zawng a na mani, an hril seng a. Chuleiin chun lekha ka ziek ṭan khan Burma buoi vang lai tak. Khang hun lai khan Zoram Khawvel ei ti hi ka hung develop a. Lekhabu ka ziek a, Mizoram ka zuk zinna. Chu chu a bu hmenga Zoram Khawvel ti khan buk a. Chu taka inthok chun Zoram Khawvel philosophy ei ti hi. Unau, Zo hnathlakhai popo. Cultural unity. Hnam khat ei ni zie, unau ei ni zie. Ram hrang hrang um inla khawm, hi hi iengtik lai khawma hre a, thu le hla tieng ei inhnaina hai hi, ei hin mi kei khawm sien la. Khawvel politics ei hriet naw a, a chang chun a thli hrang dan ang angin a fe a. Ram, India ram sak tieng hi reorganize, siem ṭhat an tumna a sawt ta bek bek a. Amiruokchu politics hi a hrang hma chun a thei naw. 1970, 71 lai khan politics hi mak takin a hung hrang a. Bangladesh a pieng a. Bangladesh a pieng ruolin Seven Sister State, state pasari a pieng sa bawk a. Kha politics thli hrang khan. Khang ang kha khawvela tam khawp el a. Khang ang a ni hun huna khan chu politics thli hrang pha pha le cultural unity, u le nau inzawm khawm hai, hnam khata lo siem hai kha chu kei bu mele. A san chu foundation bulṭhut maw an lo siem te lei. Kha lei khan Zo hnathlak hai khawm hi hmun tin, hmun tin, ram tin a um hai hi khang ang ngirhmun kha politics thli hrang lo um sien la, pumkhat ei um ding. Chu Zoram khawvel a political unity zawng a na, amiruokchu tuta mi chu lungrila inzawm insui khawmna Zoram khawvel. Ei thlaraua ei inzawmna Zoram khawvel. Ramri nei lo. Ramri a nei lo. Kawlrawn a nei. Na laibu gelte kha very well researched, authentic. Huai chu banga a subject kha na master ne so ma ma mai a maw. Hiai dana na lai gelte kha na dah ma ma khat chu critics a um kei na chi a. Hiai dana lai gel theina dingin banga na lai sim dan, na library collection, laibu na gel chu bang chu banga gel na hia, non gen thei diam? Lekha hi ka hmu thei taphot ka tiem a. Exam ka tiem ka hriet naw. Amiruokchu mi angin ka lungril hi a hrat naw ding a ta. Lekha ka tiem, ka tiem hai keima a lut, a hring bik hai kha. Kha taka ka ngaituona siemtu kha. Ka ngaituo zui pei a, chu dungzui chun lekha ka ziek, ka lekha ziek hai hi. Crystallize maw. Iengtin am ei ti? Crystallization. Oh, crystallization, crystallize a. Kha ka impression kha. Ka ziek hlak a, lekha ziek a. Chun lekha hi Forest Service ka join hnuin ka tiem tak tak chauh a. Average in Europe lai ka um lai, Italy ka um lai, for example chauh. Lekhabu puitling tak, lekhabu tak tak hi. A tlawm dam a, thla tin bu nga vel ka tiem a. A tlawm tak. Chang chun bu 10 ka tiem chang a. Kha ngai kha, lekhabu ei tiem, ei tiem a chang chun sentence khat chau dam ei ti tiem. Maw. Kha nga lekhabu hai kha, a hnunga lekha ka ziekna a ṭangkai ding ka ti lekhabu reng reng kha ka khawn khawm a. Khawvel hmun tina mi. Chu chu tuta ka library a, ka library crores of crores of worth of books maw. Na library kha maw? Ei singtang Zo hnathlak te la library collection hoi pen te la khat a hi ta diam? One of the most expensive. A suma hisap di le tam pen loi hi diam nang theina ta? Zo hnathlak hai insuikhawmna tieng a chu ka lekhabu collection neka ṭha hi a um ka ring naw. Lekhabu collection hrim hrim a chu Burma um hlak ei ambassador hmasa tak, Zo hnathlak hai ambassador hmasa Pu Vungkhuau a library chu a tam a nih. Chu dawttu chu Pu Rochunga la personal library a ni el thei. Chun Aizawl tlanga library, personal library ṭha deu pakhat a um a. Ana chu ka library ang, Zo hnathlak ka insui khawm dela literature a tamna a um ka ring nawh. Um khawm a um thei naw, khawm a nei thei. Hiai dana laibu na gelna dingin bang bang laibu deu na sim a? Europe na um laiin kal khata laibu 10, a ke le a tawm penin nga, a changin 10 ka simna chia. Laibu na sim chia na khawvel pumpia author, genre, a ke le maw, sci-fi, a ke le a tuam tuam a um a maw. Bang na chu tel a, nang lai na sim ni chia? How do you pick which book to read? Kei English literature le history kan nik na na maw. Chun religious, religion, sakhuo bu hi kan thik maw, philosophy te. Iengkhawm ni se eini Zo hnathlakhai history hi nasa takin ka sui a. Chu sui ding chun South East Asia an history po po hi ei hung suokna hmun a ni lei khan, lekhabu poimaw an ti hai hmu thei ta po te. Khawvel bung hrang hrang a thawn ka khawn khawm a. Chun a chang chun ka pension hnunga lekha ka ziek pha ka mamaw ding hi material ka lo khawn khawm lawk lekhabuin. Publication voi khata hung hi a chang chun ei zawng nawk a hmu thei naw. A hun laia mi inchawk naw chun. Cheng 70 a chauha kan chawk kha tuta hnunga ka hang zawng nawk hin 10,000 man dam ti chu. Cheng 70 man kha maw. A vang ta em em, hmun tak ta em em a la. Khang khan ka lekhabu mamaw hai ding kha ka khawn khawm ngat ngat a, foreign posting kan fe khawm a, kan buoipui tak chu lekhabu crates of crates of books maw. Chawi a ngai a, kan thuomhnaw ne kan buoipui tak a nih. Import, export le shipping kha a harsa ve si a maw? Oh, kha kha. Kha kha. Packing and unpacking, library thar ei indin pei a. Tam tak chu unpacking kan siem a, unpack condition. Ana chu a sien nawna dingin enkawl a ngai a. Laibu sim dan maw, technique of reading, tawm chik gen dia. Some books are to be tasted. Laibu khenkhat neu khat taste di. Some books are to be chewed. A thliar, a thliar tur maw. A ga hai hai guai di um chia. Some books are to be swallowed. Yeah. Na lai sim teng teng kha a bula pat tawp tan sim maw, a ke le a chapter a en, a ke le a last lama a content a bang lai na sim dan technique bang a, khang lai tampi a dingin hi, hiai technique no. Lekhabu ṭhenkhat kei kan hnikna zawng maw, ka interest zawng. An chun from page to page. First page to last page. Slowly and slowly. Ka ti ma. History book an chun subject of interest area chau kha ka ti ma. Chun writer hrang hrang an ngaidan, mi pakhat an ngaidan, mi dang an ngaidan kha difference of opinion, an interpretation kha. Kha ngai kha ka thlur bik a. Chuleiin chun lekhabu ka tiem hai hi ka tiem dan a nang naw. A chang chun photo ei en anga ka en a tam a tam a um. Ei phen zung zung a, ei ditna lai a um kha. Ei khu, ei focus a. Maw. Ei phen nawk a. Khang khan, khang ei thawk khan chu lekhabu hi, lekhabu sa deu tak khawm hi darkar 1, darkar 2 ei tiem vong. Chu chu um thei ni chu. Khawvel huap zau a maw, khawvel pumpi huap ina readers khat na hi a, huai khawvel writers teng la kuo in hon influence deu a? Tell me some of the authors who influence you, who have a deep impression in your life. Koi ei writer? Writer. Na ngaisang deu le, na hin khuan ne. Writer nek personality in a mi influence lem a. Like Abraham Lincoln hai ma. Hieng mi ropui an chanchin. Kennedy hai. Mi hrang hrang. Poetry a ni le Wordsworth hai, Shakespeare hai, hi an thil ziek hai hi college kan ni lai, kan hun lai a, a tam le kan by heart a na maw. Ti mei mei ro by heart. Julius Caesar a Antony speech tam hi. En lo kan hril thei vong. So kan by heart a na maw. Like Gettysburg Address, Abraham Lincoln in Gettysburg, Pennsylvania, democracy a define a. A speech tam kha, college kan um lai kan by heart vong. Khang kha kan habit a na. Nehru writing hi ka lawm em em a. Nehru sap ṭawng hi a ṭha bawk a maw. Beautiful English. Ka tiem lai tak tak chu ka English writing ka thawng hom Nehru English vong ne ka hmang ta. Chuong chun mi a influence a maw. So the history approach dan hi ṭha ka ti a, analysis a thaw dan. A naunu Indira ta dinga lekha chuktirna dinga a ziek a na chu khawvel ta dinga lekhabu poimaw a na. Ṭhangthar hai nan tiem ta naw mani ka hriet nawh a na chu. Ti ma ṭha khawp el. Lekhabu chhiar hi tui em em a, lai sim khan a kuh kal ma ma mai a. IAF, IFS na na tawh. How do you balance your time between your office timing and reading? How do you give yourself time? Are you late night reader or zingkal hma taka tho? Na hun bang na, bang hun cha lai sim zel le nang na set tawh, na lai sim bang na chu balance a? Sorkar sin, sorkar sin hi darkar 8 a na maw. Sorkar chu chu sung chun sorkar thawktu ka na. Office ka ṭin charin keima mimal ka khawvel ka cheng nawk a. Amiruokchu diplomatic mission a chu office a i um sung nekin zan hun, zan hun party inhmukhawmna, diplomat dang hai le inhmukhawma idea exchange na hmun a ni lei khan. 24 hour te thaw hi civil servant ni a ngai a. Ana chu diplomatic community laia discussion ei nei reng reng lekha ei tiem rawn naw chun umzie nei ṭhang. Mi khawvel chanchin po po an tiem a, reference a ni kha thai kha. A umzie ei hriet ve ding chun tiem a ngai a. Background tiem a ngai. Chuleiin chun thla khat dam chutti a ei fe chang, ei kir nawk hi hin thla thum vel bek, nasa nasa a backlog kha tiem nawk a ngai ni. Chuong khawm chun foreign service a um hai hi lekha kan tiem rawn a maw. Kan nuom thu khawm naw. Ei sina ei um ding chun lekha tiem rawn, information kha khawvel hi, khawvel hi a rengin hieng ei se a, a lek lek na lo. Kha lei khan knowledge hrietna tienga nasa taka inṭhang le zing, inṭhang zing a ngai. Tha bo thei naw. Khatvei kihmuna thu le la hi ka zie a hi, ka hinna a hi na chi tawp mai a. Literature is my wife, ei ke le part of my life, bang na chi a maw. Hiai lai, hiai zah gelh theina dingin a, hun bang zah na pia, bang hun cha gelh zel, inspiration, na lungsima a dim le na um cha gelh zel na hiai ke le. Can writers depend only on inspiration? How do you get your inspiration? What is your working system? Bang a na sep dan? Stage by stage a um a maw. Naupang chikte ka ni lai chun, lekhabu puon ka chawi a, pencil le ma. Upahai tina mi kan dawn a. Ka ziek thlak a maw. Khang stage a um a. Kum 13 ka niin hla ka phuok a. Kan Pherzawl Young Athletic Association kan ta, kan hlapui ding ka phuok a. Khang lai khawma hla a tam a tam ka ziek ta, ana chu ka preserve naw a. Kum 13-a. Aw, aw, aw. Ana chu hla ka phuok tak tak chu pawl 10 voi ni ka fail a. Ka fail lai khan, inngaituona hun ding hun a tam em em el a. Kha lai huna khan hla phuok dan, story writing dan. A hma, pi le pu an thawka chanchin ka lo khawn khawm, tina mi ka lo khawn khawm hai basis a, hla phuok dan, tina mi ziek dan, drama ziek dan kha ka ṭan a nih. Ma, hi taka inthawka a hung su. A thlarau pawl ang a nih. Thlarau hi, boruok hi thlarau a sep a. Eini thlarau thienghlim ei ti nguk hi naw. Ei an tina, ei khan zawng zawng khan thlarau pawlna a hung a. Thu le hla tieng, hla tieng a ni chun hla tieng a ni mi pek a. Story writing dam a ni chun story writing dam kan hung lang a. Chuong a pei chun. Kha lei khan thlarau pawlna ei chang naw a ni chun. An tina Christianity sakhuo thil ringawt khawm. Hla hi a tam thei ang tak hriet a ngai nih. By heart ṭul a. English literature-a thu le hla pawlna i nei naw chun an poetry amanih, drama amanih, tam tak by heart a. Memorize a ngai ma. Chuong pei, Zo hnathlakhai hlabu, an tina Hmar ṭawng te Independent Kohhran hlabu, Doctor Thangngurhai hla phuokhai. Le Mizoram te an hla hluihai, lengkhawm hla ei tihai. Christian hlabu ei tihai. 100, 200 chau khawm ni lovin keini kan hun lai chu Professor Laldinhai rawi le Pherzawl-a um kan na maw. Kan by heart vong. Oh, a hlabu pumpiin maw? Oh, hi takin hla sang tam a um a nih. Kha bang khan thlarau a ni mi pawl lang a nih. English literature khawm kan by heart vong lo. Atchil ve. Chu atchil a ngai. Atchil obsession maw? Obsession, ah. Obsession. A ngai. Ma, haipi zo ngai hi maw? Oh, oh. Okay. Laigel ding mihing khat maw? Quiet place chau, loner, deep thinking na de solitude. Mani chauha um a mun sip ngen ngai gige hia. Is it always necessary one should be loner and in a quietude? Mi subject harsa deu le na maw. A ṭhen tam tak chu fienriela. Fienriela na chu lekha an ziek thei naw a. A ṭhen tam tak chu mipui ieng tam a se la khawm. Hi an ngaituona le an inpawl a. Lekha an ziek a. Kha kha a nang naw ni sa. Hla sak dup dup inla mipui sang tam khawm um inla. Khalai huna khan ei interest zawng thil kha ei ngaituo a. A tak kin ziek naw la ei ngaituona ziek mai ta ni a. Khang kha um thei a. Chuleiin ana chu ei ziek tak tak ding chun fienriel a ngai, fienriela ngaituona hrang hrang mi pawl a. Kha fienrielna kha nei rawn sa. Chuleiin study room dam hi. Nei ṭhal, nei ngei ngei ding a nih. Literature lama na tui a, bureaucrats le na hi a. Kuoma hi kha ngai lo Bible, nang outsiders, i ti mai dia, theologian lo khan Bible na le mai kha society-in accept thei a, criticism bang a chi a. What was your experience translating the Bible? Bang a Bible translate dan lai na sil tuak non gen thei diam? Well, tuta Hmar Bible maw, Bible Society of India ṭhangpuina'n sut Doctor Thanglung translation kha. Kha neka lekhabu ṭha kha um lo a ngai na. Kan naupang lai, kei lekha ka hung chuk te chun Lusei ṭawnga mi kan chuk a. Chu chu Hmar ṭawng hung suok a. Holy Bible tak dam chu 1968 khan a suok chau a maw. Custom and Excise-a ka um dai ta khan. Class 1 officer ka ni dai ta. Darthlalang hi hlim en maw, darthlalang hi en a. Darthlalang koi. Annawleh darthlalang ṭhang chu ṭil rei ro el. Maw. Ei hmel inlang thei a, chang chun ei hmai chau an lang a, chang chun ei ring khawm inlang lo. Annawleh crack, rangkachak, darthlalang crack. In en ang a nih. Tuta an translation hmasa kha. Confusing. Very confusing. Ama ṭawng, ama ṭawng, ama ṭawng, na ṭawng sentence indik lo tam bek bek a la. Wrong translation chu thu ka, thu dang ni sien la maw. Ama ṭawng kha a fuk naw. Chuleiin chun criticism, Bible hi soisel ruol lo an ngai na, a san chu sunhang khat khawm bo lo ding tia ei lo inzirtirna kha. Tak tak ei sawn a, Thupuong suok chau a na maw. Revelation chau an ziek po kha, sunhang khat khawm bo naw ni ti warning a pek kha. Kha kha Bible pumpui wrong translation a mani khawm ei sawn a. Kha le khan an tawk ngan naw maw. Na chu naupang chikte ka ni inthokin Pathienin Bible translation a mi thaw dingin a mi lo buotsai ni ti hi ka hung upat deu deu hnungin ka hung hriet suok a. Khami realization huai thei hiatna kha bang un chik bang na chi thei thei hia? Revelation a nih. A stage khawm hriet an tak el. Pathienin a mi lo ser tung dan maw. Entirnan Bible hung suokna khawvel Middle East. Christianity hung suokna khawvel Italy. Khung ram po po khu posting-in sawrkar paisa in. Ka chu fang suok po de. Bible ka let ma hin. Israel ram khu in and out. Ka chu fang suok a. Saudi Arabia a inthokin Middle East, Jordan hai maw, Egypt hai, kawlvel a mi ka fang suok vawng a. Italy-a posting ka nei nawk a. Kha khawvel kha keima in ka nuom lei khawm kha ni lo ve. Pathienin kha background nei dinga a mi lo dit ni ka ta maw. Translation ei thaw ding chu, Churachandpur chanchin ziek ding ni la, hmu ṭhak naw la. Maw. Iengtin mi ziek ding. Mi'n an hril ding khat chu a um chu lo. Kailam tlang ziek ding ni la, Kailam tlang ei hmu si naw chun. Maw, Kailam zopui um ziek ei hriet si naw chun. Saidan tlang, tlang zum kha ziek ding ni la, Saidan tlang kha ei hriet si naw chun. Len tlang ei ti hai, hi laia mi maw. Kha a topography kha a poimaw bek bek a la translation thaw ding. Chuleiin Bible translation thaw ding thaw chun Bible ram, Bible khawvel an hriet ṭul ka ti bek bek a kei chun. A san chu Sam ei hang ziek a. Sam number 8 dam hi David kulbing sanga inthoka arsi hang thlira Pathien ropuizie a hmu kha impression kha. Ma. Kha. Israel ram ka zu fe a, Jerusalem kulbing sanga ka um laia David-in Pathien ropuizie a hmu dan hai kha keima cinema angin an hung inlang a. Chuleiin chun translation ei thaw khan, a hmuna a thu le hla hung suokna hmun kha ei hriet chun a chieng bik em em a nih. Kha le Thlarau pawlna ei hmu nawk lem chu a chieng zuol deu deu a. Chu chu Bible translation nuom lang, nuom naw lang, Pathienin ka thaw dinga a lo ruot, chu dinga mi lo ser a nih ti kha realization tak tak ka hriet leiin ka pension ta ka ṭan a nih. Hiai Bible na translate pen kha Delhi version na kichi a, bang a Bible dang tawh kibang lona, stand out na? Delhi version danglamna chu, tuta Delhi version kan hmang hi a simple thei ang taka ṭhangtharhai ta dinga kan inlet. Amiruokchu simple thei ang tak, tin la literary value a chu standard thei ang taka ni bawk si. Chu matching chu an tak an tak a na maw. Standard tak si, ana simple tak bawk si. Challenge ropui tak a na. Chuleiin chun, nakie ta darthlalanga phe ruoia ei en ang kha ni ta lovin, Delhi version i tiem pha chu darthlalanga fe a, fe a, i hmel i hmu ang kha ni. Delhi version a i hmu ding. Nangma translate ni vang i fak chiam ni lo maw? Nang translate hi zuk a gen pha nei a, nei diam le. An naw, tuhin chu maw. Bible ve ve di si in, an buoi pha pha le Delhi version an en. Dictionary an hmang an ta. Chu chu hi neka simple lema inlet dan a um a. Ṭhangtharhai, ṭhangthar tak takhai metaphor harsa tak takhai hmang lo a maw. Inlet dan a um a. Tuta chu metaphor, phrase tam tak Middle East-a an hmang hlak, an culture ang dungzuia an ṭawngkam an lo ser hai maw. Khanghai kha hmang lo a, simple, a meaning chau inlet theina. Ana chu kha kha ei hmang naw chun biblical root a nina kha a pei mang tlat a. Chu chu kan retain a, tuhin a Delhi version a hin. Hiai Bible na translate kha, mi tampin Bible translate chie international sponsor BSI kele society tuam tuam a sum a pai teu pia. Hiai nangma mimala na translate kha, how much toll does it take on you in terms of effort, finance, le struggling a? Hiai Bible na mimala na le a sum a pai te na sen teng, na tha na zung piak dan, a haksat dan non gen thei diam? Bible translation hi Bible Society amanih, annawleh society dang mi sponsor lo chun thaw thei lo a ngaina um a maw. Hi ngaidan indik lo hi ka break naw a. Number one a. Nang iengzat nge i sen, bangzat na seng zo a na Bible print na? A sum bei. A seng zawng chu paisa zawnga hisap theina. Paisa zawnga hisap theina. San chu Bible translation ka thaw ding hin voi tam tak hi tak hin ka ngaituo nen ka lo translate ta. Maw. Amiruokchu translation tak tak ka thaw ding hin computer le keiin ka type a. Reference book po po computer pahni ka hmang a, pakhat laptop a. Ka mamaw hai material po ka download a. Word desktop a ka type a na maw. Ei reng nei ṭhang a ni chu. Kan let ding hin mi senior tak tak, pastor hai, evangelist hai, ka rawn a. I dam sung zawng hman naw te le. Bible inlet ding theologian ei tam. Anni hung bawzui naw ni ham, an ta. Chu tak chu la. Kum 100 Christian ei lo ni ta. A pangngai bawk Bible an la hmang. Kha tak kha, kha khawvel kha thlak danglam kan hau a. Bible a ni anga mi'n an tiem thei ding le. I sungphuk, maw, i taptebul, i leikapui, maw, i doorstep-a Bethlehem le Calvary inṭum tir kha a tum a ni chu. A poimaw bek bek a. Chuong lo chun inṭum tir thei naw chun, Sandamtu, Pastor Thangvawr Sandamtu ka hriet hma chun midang Pathien ka lo sawn a ti. Western hai an hijack hnunga hi Christianity hung lut a na maw. Kha an ṭawngkam ngawta Bible lam an en let chun eini ṭawng ang an fe thei ta lo a. A originality kha ei maintain ding chun eini originality a lak lut a ṭul a. Bethlehem kha, amanih Calvary kha eini sungphuka maw. Ei taptebula, ei insunga lak lut a ṭul a. Kha kha a poimaw bek bekin ka hriet a. Chun, Sam kan inlet hi khawvela um sunin, khawvel Bible translation bawk en la, Sam hi, entirna Sam 23, 23-na. Lalpa chu ka berampu a nih ti a inlet ta. Zo ṭawngin te man ti. Lalpa hi. Zo ṭawng chun Mangpa khu belam chang chingpa hi, za maw. Aw. Pathien hi Nepali bawng ching anga ei berampu a ni naw, ei bawngpu a ni naw. Maw. Eini ei employ a ni naw. Kha, Lalpa chu ka berampu a nih, ka berampu a ni naw. Ka berampu a ni naw. Ka berampu a ni chun kei ka employ maw. A ni ding. Nepali bawng chingtu ka employ a ni ding. Khanghai neu neu kha kan thlak baka. Delhi version chu mi vengtu berampu chu ka Lalpa a ni leiin tlasam ngai hrim hrim naw ning. Tlar tin kha, every line kha seven syllable bawk. From one verse to the end. Psalm 23 chu eight syllable bawk ni ding. Ṭhen chu nine syllable, dan 70% to 88%, seven syllable le eight syllable an che. Equal syllable vawng a Sam hi kan let a ni che. Khawvela lo ngai lo. Zulu hai khan ṭan an tum a. Africa, South Africa hnam tam tak Zulu hai khun. Zulu hai traditional song chu 12 beat a ni che. Lam 12 peiin an thu kha fe, an lam hai khom lam 12 peiin a fe. Translator hai kha an Sam hai khom hi kan ṭawng angin inlet inla Christian nil kan ti an ti a. Ana chu lam 12 pei a inlet ding chu a thei naw le chi naw a ni chu. Tuta kan let dan chu seven, eight, seven syllable, naw le eight syllable, 80% vel a na. A dang chu nine syllable, 10 syllable, 11 a um naw, 12 a um naw. Hiai dan a laibu translator effective, laibu lehkhiak, hoi taka lehkhiak thei dingin maw, banga assets le attributes, what are the quality that is needed to be effective translator or writer maw, translate, Bible translate ni dingin? A hmasa takin, a hmasa takin a meaning kha nangma a chieng ding. Maw. Nangma a meaning a chieng si naw chun, nangma ṭawnga i sie pha pha le a chieng thei naw. A meaning kha nangma a chieng phawt. Chuleiin chun Bible translation i thaw naw a ni chun. I thaw naw a ni chun. Chapter khat hi voi khat tiem la. Kha chapter khan ieng chen am a meaning i hriet maw. Voi hni i tiemna ieng ang am a na a outline. Voi thum i tiemna iem a na a summary. A thupui tak kha. Chu zo chun translation i thaw chun umzie nei chu. Chun translation hi theologian hai thaw ding ni ṭhak lo. Theologian in translation an thaw ding a ni lo. A san chu an theology anga fepui an tum a. A buoi a. Theologian ten Bible translate le banga buoina sakna. Theology an inchukna hmun hrang hrang hin Pathien thu an hrilfie dan. Anni lungtluk zawnga Pathien thu an hrilfie dan anga fepui an tum a maw. Kha kha ni pha pha le, kha ang deu zia khan translation khan thaw a. Bible translation tam tak in thu inang si, a umzie inang si lo. A tam hi. Tu dam hin, Ephesi bung 2-na chang 28-na mani kha. Ringna leia lunginsietna sandam ei nih. Ti i hriet maw? Ringna leia lunginsietna sandam ei nih. Ti. An dik. We are saved not by action. You are saved by grace. Saved by grace. Through faith. Grace, lunginsietna, hmangai, lunginsietna sandam ei nih. Chu chu through faith in i chang thei maw, tina ni chu. Tuta Bible Society hai le dan chun, ringna leia lunginsietna sandam ei nih ti chun. Absolutely wrong. I ring thut leia, a lunginsiet thut lei che a, a sandam a hoi ta ni chu. Ni lo a. Sandam a sin kha, ringtuhai, ringnawtuhai ta ding, a tutu ta ding khawm Pathien lo thaw ta, a lunginsietna zarin maw. Kha ringtuhai khan, kha lunginsietna khan chang thei le ti a hril naw maw la. Chun, you are saved by grace. An ti phawt a English chun maw. I ringna leia lunginsietna sandam ni lovin. Lunginsietna sandam ei nih. Ringna lei ni i chang thei tina ni chu. Khang ho deu si, ni ho lo deu le na maw. Chuong vel chu ni, theologian hai thaw chi ni lo. Bible translation tam tak hi Christian khawm an ni le. Hiai Bible na dam sun a zo kei di a chiu kha, na pension zawin nangin tang single handed na bei a, na zo dan. How much effort do you put? How do you surprise everyone and silence your critics? Nang zo ken te, zo zo ken te on chi teng teng, na zo sak dan bang na chi mu sak hia, na effort bang hia non gen thei diam, na ta piak dan. Ka zo naw hi, kei a kut a um a, Pathien kut a um a, number one a. Ka uk sak naw. Pathien mawphurna la. Ka mawphurna ni ta lo. Maw. Pathienin zo ding a mi tina ka zo ding. Zo lo ding a mi tina ka zo naw ding. Kei ka ṭhang naw, ka decision a naw. Pathienin, Pathien kut a um a, Pathien thu thu ni. Number one. Chun keima chau translator ka ni ding chun, kan inthuruol ding. Maw, bu kan fak le fak kan ta, kan inzun le inzun tlang kan ta. Thingpui kan dawn le dawn tlang kan ta, kan thaw suk po po kan inthuruol ding. Theologian 20, 30, 40 ruoi a, an available ti, an um ang, an ṭhang am, an ngai dan, chi hrang hrang ni ta lo in maw. Kan thuruol ding. A poimaw tak pathumna chu minute 1-a second 30 um maw, second 60 um der maw. Second 60 chu minute 1 a nih. Minute tin second 60 kha ka hmang hlawk chun, darkar 1-a exam ka hlawtling ding. Voi 60 ka hlawtling ding maw. Minute 60 um a. Darkar 1-a voi 60 ka hlawtling chun, ni khat sunga exam ka hlawtling ding. Kei le kei, kei chau ka ni chun kan inthuruol bawk si. Mi ṭhangpui ding Pathien kha iengkim thaw thei a ni bawk si. Chuleiin chun Zo ngei ngei chu lo thei lo ka ngai a. Pathien a mi zo tir ka ngai a. Translation tak tak kum 3 le thla 7 sungin news Vaibung pumpui khan let zo lo. Ana chu chu nek dai chun editing le proofreading a lak sawm lem. Chu chu ka success story chu. Naupanghai khawmin minute tin hi pang hlaw kha chen la ni khata. Voi iengzat am an hlawtling ding. Minute tin ei uai chun, minute tin ka ei uai chun a maw. A ni pumpui ei uai sa. A thlawnin ei hmang a, a kar khat sung a thlawnin ei hmang a, thla khat sung a thlawnin ei hmang a. Kha umzie nei naw ni chu. Kipak huai ma ma mai a, Pu Muang, hiai dan a non hawlpi a. Hornbill Weekend hon en khempeuh, tunia i houlimpi u Pu L Keivom, Zoram Khawvel pa le chi thei hi a, ama hi le Pu Lalthlamuong Keivom a hi a. A bureaucrat's career sangin le as a writer, Zoram Khawvel, khawvel Zo hnathlak teng teng, boundary um lo a, gam teng gawm khawm uttu le vision neitu a hi a. A lai gelte hi Mizo circle laka nasa takin a ki appreciate a, himaleh ei lam ka lam deu le nam dang tena a privilege a hamphatna kha i tang bek kei ua. Huai kei loin Bible le Delhi version amain a translate a hi. Tunin tanchin ngaihnawm huai tak i ngai ta ua. Hiai tungtang ngaidan bang a na nei u. Inspiring na sa u hia, banga point of view te na pawm thei u hia chi kha YouTube lama comment section a na ngaidan te hon gen dingin ka hon chial u a hi. Tunia dingin Weekend Horn i ru hiai tan a hi ta hi.